Unboxing. Dure bisa nih mas, iki loh mas, kalian. Nah, dosa ya. Biasanya ono dosa. fleksibelan ya. Tak pikir, nah cetekan bisa kolektor. Pasang, kok dong? Mau ngerti langsung. Enggak harus mas. Iya.
garis itu gambar kucing. Nah, coba kayak mode terang mas, kelihatan mas. Coba mode gelap. Light. Ini jopnya mas, ini jopnya mas. Garis tipis. Oh jadi buka mas? Enggak. Itu di plastiknya kok. Tak kira lah, kayak itu.